UMasipala, iBuffalo City noRhulumente wephondo eMpuma Koloni bathembisa ngokuqalisa ukwakha iziseko zolonwabo nenkqubo yokuphuhlisa izakhono zolutsha eScenery Park nasenompumelelo eMonti. Eliphulo lijolise ekuxhobiseni ulutsha lwale mimandla khona ukuze luzikhwebule ekuchitheni ixesha ezindywaleni. Eliphulo lenzelwa abantu abatsha khona ukuze bachithe ixesha kwiindawo ezawubumbi kamva labo endaweni yokungungelana kwiindawo zentselo. Siyakhila i-container mall for 17 businesses phaya. Elabala sasingcwabela kuyo siyalibiya kulo nyaka imali uzayo sizawuzama uliphuhlisa into yobana abantwana bapha babanento kwenza. Of course sinazo i-program like into ze-youth bursaries nezinye inkqubo esizenzayo into yokubana sizama ukuphuhlisa abantwana balangingqi. Ulutsha ke liyasithakazelela esi sibhengezo sophuhliso kwingingqi yalo. Indivuyisa kakhulu loo nto because ingasinceda kakhulu and I'm sure ingenza utshintsha apha eScenery Park because kudala kuthiwa ukubana kuzokwakhiwa izinto and then zingenzeka. Bambi bathi uMasipala ubabetha njengemfiphindiwe kuba azizange zizalisekiswe izithembiso ezenziwa ngethuba kungcwatywa abantwana abaswelekele enyobeni nyakenye. Izithembiso zikaMasipala even ile nto ibhisho wonke uMasipala wonke uRhulumente bane-empty promises because even upresident wayethe uzawubuya sizawugqiba unyaka ngokakhonto ibuyileyo. Amasabekwelangeni ke nanjengoko abahlali baseScenery Park nasenompumelelo ingakumbi abazali babantwana abaswelekela enyobeni bejonge entabeni kwelokuba ingaba uRhulumente weMpuma Koloni ndawonye noMasipala iBuffalo City bazazizalisekisa kusini na izibhambathiso zokwakha iziseko zolonwabo ndawonye nokuphuhlisa izakhono zabantu abatsha. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eMonti.